Mawis kayo amin dito ay Sweet Hills Garden and Hilltop. Open para iti pamilya, pasken, simple nga pasken, kasama iti team building. No, ada dagiti pasken nyo, dito ay Sweet Hills Garden and Hilltop kept open para kanatay amin. Umayo, bisitahin. Bale, dito ay Sweet Hills Garden and Hilltop gagayam ket 5 to 7 minutes from the sentro iti Ili ti Batak. Na ket iti Barangay 34 Rio, Batak City.